tongnai joto khapangni takhuk tai bukhuk songno chini Kok TV ni Kokborok News o jotono lamsogo haino hai kotor koktwma tini breaking news. Thangnai Sunday salmari 27 tarik 7 mas 2025 salmari o kaisa patimung patiwi thangmani Purbo Tokchaya takhuk Sorojit Debbarmani nukhungo. 27 tarik July 7 mas 2025 salmarini Sunday ni salo o patimungno rwksawino Tipra Mothani adongrok khoroktham ereng ereng majra silwi romjakmani police bai hinwi koktwma report o chwng manmani. Phiya ba o khoroktham romjakmani bisingo khoroksa hwnkhe boyaskor, bini mung hwnkhe Suchendra Debbarma, bini nickname hwnkha hwnkhe Mokulu hinwi kamingo ringjago hinwi koktwma. O patimungno kitingwino khoroktham Tipra Mothani ereng ereng majra silwi romjakkha police bai hinwi koktwma manmani yagulono khoroktham Khowai thanani lokabo dai tonijakkha Tipra Mothani adongrok ereng ereng majra silwino borok romjakha hinwi chwng je koktwma manmani kokno chwng sai tongo. Hwnkhe lokabo tong tonwimani bisingono yang khoroksa boyaskor je takhuk Suchendra Debbarma eba bono nickname bono kamingo ringmani hwnkhe Mokulu hinwi bono kamingo ringo. Yang takhuk Suchendra Debbarma bo hwnkhe khe pressure barijagwi eba blood pressure bariwi bono Khowai district sak hamnogo bono sak nairikha, oboni yagulo oro wngliya wngsugwino bono GB sak hamnogo rohorjakkha. Paithago GB sak hamnogo rohormani yagulo bini sak naijagwi tongo. Yang takhuk je Suchendra Debbarma bo hwnkha khe je mai ma chaya obo hai kheno je tongwi ma tongjakbaikha borok obo hai kheno hwnkhe paithago yang o koktwmano khwnawi yang Tipra Mothani adongrok yang khoroksa hwnkhe to Khowai district ni working president borom gwnang Tithi Debbarma, yang tei khoroksa hwnkhe Khowai zonal development chairman borom gwnang Biswa Debbarma, yang tei khoroksa hwnkha hwnkhe social worker borom gwnang Rajesh Debbarma song. Obo hai kheno takhuk Suchendra Debbarma no thangwi naimani yagulo police rok bai kok salaiwi police rokno daborok ma hai khe kok sawino takhuk Suchendra Debbarma no mai charimani koktwma je sarikni 6ta o mai chakha hwnkhe tai phungni tai sarikni je 4ta o se borokno mai charijago. Phiya ba tini tak 6tani jora bono mai chari, borokno mai charikha hwnkhe khwna sarikni 6ta, 4tani jora borokno mai charijago hwnwi tini koktwma kawi phaikha chini Kok TV ni koktwma o. Hwnkhe obo hai kheno chwngno video report swnamwi rohorkha je thangwi nainai takhuk Suchendra Debbarma no je thangwi nainai yang working president borom gwnang Tithi Debbarma, obo hai kheno chwngno koktwma yaphar hormani. Hwnkhe tabuk borok bortomane GB sak hamnogo tongwi tongo, je yang sak naijagwi tongo, bini sak hamya hinwi koktwma. Koktwmani bisingtwi omono satai kwlaio khapang takhuk tai bukhuk song je asami rok je romjakkha ba je kunu kaisa koborno phano romwi tlangkha ba chuwak nwngnai rokno phano romwi tlangkha, jesa borok phano wngthu police bai romjakkha hwnkhe bo asami hinwi hinjago. Phiya ba o asami rokno rom tlangwi phano je Bharat borsho o ba India law je constituency je article 2 3 dara o je tongo, je law o swijak tongo ba je law o je obo hai kheno je rijak tongo je kunu je asami phano tongthu ba kobor goi phano je kunu police ni prosason ni yago jodi no romjagwi thang hwnkhe bo asami, kintu bono mai ta charidi, bono ta khanidi, bono kunu bono borok muni suni ta songdi hinwi kunu article ni 2 3 dara o law constituency o kunu swijak kwrwi khapang takhuk tai bukhuk song. Phiya ba tini Tripura hasteni je police prosason ni bwkhaktwi nukjakmani hinkhe obono asami to asami hinwi no romwi tlang thangkha. Phiya ba asami lokabo tong tongnai rokno mai chariya, asami jail o tong tongnai rokno mai chariya, obo hai hinwi le kunu India ni law constituency article 2 3 dara o swijak kwrwi khapang takhuk tai bukhuk song. Law o je tongmani raida, o raida hisabe no police prosason ni bwkhaktwi ba India constituency law ni bwkhaktwi obono naijaknai. Phiya ba obo naijakmani karon wngkha je police prosason mai chariya, police prosason tabuk haste o obo hai kheno asami rokno mai chariya hinwi koktwma kawi phaimani kok kawi phaikha chini Kok TV ni mangpili o. Obo hai kheno nai naidi tini swnamjak video je Tipra Mothani working president, Khowai ni working president Tithi Debbarma rohormani koktwma report chini Kok TV. ekta mil wngya, abo kono dino wngmani hai de bahai. Amo kaisa crime le na, police hingke ba kaisa administration hingke haino khaimaya ble. Jotoni rules tongo. Mobo kaisa human rights ni violation na, borokni saja wng tongma jeswk tongma bono abo chariya dinmiya. Abono nijei torturing khaikhe aboni bagwi bini BP high wngo. Eke tamo emne kok ya. Khowai hospital o se wngya wngwi abo GB hospital o wngkhe to nije bono belai pressure rima bagwi bini BP high wngkha tabuk. Tongmani kunu ekta accident wngkha khe to responsible to noni borok phainai. Naidi tabuk tamo khainai chwng kintu omo kaisa offense. Bujikha? Kino tabuk ya phuru je chonmani jinis rok chariya, abo hai khe wngkha ba. Kino mane, abo je chwng borok bai nini to BP barikha. No sikri sukro khe nini BP barikha ta. Rima bagwi nwng nini o je blood pressure barikha ta. Tabuk nono je miya phuru bo bai tarik. Khowai je 10 tarik mani. Khowai je 4 tarik. Miyani hor ni sidi je 12 tarik. Saline diya. Prai 24 ghonta kas kari kala mara mai tarik ya. Miya horo koita time o tabuk sai ekta bai kha. Tabuk sai ekta bai kha. Nuko koya le asal ya le. Nuko tabuk asal ya, nuko sanja mo mo. Kita nuko bai ke sana le miya. Kaisa omo to human rights ni kaisa crime. Yelo tongma je tek masa ro, tani ai kuno apai, pas masa ro. Chwng tini briefing khaimani karon khe chini je khoroktham bui bai kok silchajagwi je beaini babe ba illegal babe borok phano nirdosh borok rokno je case khaijakmani o borok rokno chwng khwnai mankha tini phungo. Tei miya horo bo bini pressure bariwi Khowai District Hospital o admit wngmani. Yagulo bini pressure komiyani bagwi bono haino hai hor 12ta o GB sakham-nogo borok refer khai rwkha. Yagulo chwng khwnai chwng phaikha. Phaimani yagulo chwng saimankha, bono je miya horni sanjani 6ta jora je mai charimani, je chini takhuk okra Sushil Debbarma no. Tinini 4ta jora phai mai chari si. Chwng phaimani yagulo sa obo. Hinkhe ekjon borok mwnwi chwng to jeswk phano criminal wngwi tongkhe bono tabo hai criminal wngkha khaimiya. Bono chari liya, chariya bagwi chwng tini je boni authority no samani yagulo chini bwskango se phai kisa jaga phai mai chari phai. Hinkhe prai 23 ghonta wngwi thangkha ekjon borokno mai chariya, abo hai tongwi manya. Hinkhe bo ekjon BP ni patient, sugar ni patient, bono prai 23 ghonta mai chariya, 3 ghonta abo chaya. Aboni bagwi chwng tabuk human rights violation ni against o, tabuk je IO ni against, je Krishna Don, Ramkrishna, Ramkrishna Das, bini against o chwng tabuk criminal case bini against o rinai, bo kaisa human rights violation ni against o chwng bono tabuk file khainani bagwi chwng tabuk ready. Ekjon borokni langmano abo hai khe tekto khainani ba abo hai khe punish khainani bini aswk right kwrwi. Bini bumung wngkha Ramkrishna Das. Hanang pinang khaijak Suchendra Debbarma. Bono tam emne khe borok mane bini saka je sita mane bini saka rok to bini umor 55 plus. Ar bo je dino je gotna mani, o dino buini nogo se hajira thangwi, buini nogo ali rok phiywi tongo. Oborok ki crime ne phaimanai. Ar pore dino phungni 4ta jorao phaijaknai, Champar bazaro cha phalwi cholijago bini nukhung. Bo hai borok kikon no khaimano, bini bupha prai 10 bosor dhori bisnao kwlaijak, paralyze. Bo ki abo hai criminal khainani bini jora da tong. Bihik bo ngo bisi chukjaya. Bini Bini tabuk hai mentality wngwi manya, ekjon 55 bosorni plus borok criminal khaimano. Bini songsarno chalokna bagwi se bo pailiya tini thwikhai. Abo hai kunu no wngwi manya. Abo belai selengma singcha. Ar je borok rok silchanai borok rok jonojati hinwi sao, jonojati no borok aswk hamjak hwnkhe jonojati no borok case rikha bla. Boni thani to tamo evidence tong je abo jonojati ni borok rok bo khaikha, tamo evidence tong ba. Abo chwng nukmano boni against o chwng bo belai samung singcha, lukurok norok jotono naidi tamo khaiwi tong borok. Ekta police tongo, tei sama khe borok swngkha, phiya ba bo chana gosiya, kubui tongo. Police rok to bo swngkha, bo chana gosiya. Kudino borok muni 24 ghonta mai chai rok tong ba. Bono saline riwi tongmani ekta kok. BP ni patient bono sudu BP ni bagwi simi no bithi rok chariwi tong tongo. Abo bai to bono saline ri tongwi chari wngna kok. Kintu abo hai tongya. Hinkhe abo bagwi borok to borokni ain chana bagwi borok sawi ni mano. Kintu chwng to phai se mankha. Bono mai chari mani.